Ӕмӕ ма нӕ кӕронбӕттӕн информаци. Растдӕриддӕр уӕлӕрвтӕй Америкӕйы национ космосон агентад рапарахат кодта, йӕ къухы планетӕ Юпитерӕй цы диссаджы къамтӕ бафтыд, уыдон. Систа сӕ автоматикон космосон аппарат Юнона. Къамты адӕм федтой Хуры системӕйы тӕккӕ егъаудӕр планетӕйы мигътӕ. Сты алӕмӕты рӕсугъд. Уыдон зилдух кӕнынц Юпитеры хӕдсӕрмӕ. Космосон аппарат сын сӕ хуызистытӕ скодта 135 километры бӕрзӕндӕй планетӕйы цӕгатаг фарсы. Ахуыргӕндтӕ сын бакуыстой сӕрмагонд компьютерон программӕты фӕрцы, цӕмӕй мигъты ӕвӕджиауы рӕсугъддзинад зына ноджы ирддӕрӕй. Афтӕмӕй Юпитер йӕ ирд дарӕстӕ равдыста. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ аппарат планетӕмӕ арвыстой 2011 азы. Фондз азы фӕстӕ йын бантыст планетӕйыл ӕрбадын. Йӕ хӕс уыд Юпитеры доны фӕдтӕ ссарын ӕмӕ уӕларвон объект цӕмӕй конд у, уый хуыздӕр базонын. Ахуыргӕндтӕ космосон аппараты балц саразыныл бахардз кодтой иу миллиард доллары.